Kapten Amerika. Ya. Serang. Serang kakak. Halo teman-teman, aku punya mainan baru. Aku punya mainan Kapten Amerika. Namanya apa itu? Kayak keren banget. Kapten Amerika. Ya. Serang. Serang kakak. Juga bisa dilepas. Bisa dilepasin. Oh, kayak gitu keren banget. Dadah. Gimana jurusnya gimana? Oh, keren banget. Oke teman-teman, kalau kalian mau beli untuk perisai siapa namanya ini teh? Kapten Amerika, linknya ada di deskripsi ya.